zirtir tu engatige vanram hi mi bula te khin thui soi khar thin pathian ram thuruk chu in hne na fia taka hriat thei turin pek ni to renge midang hne na chon te khin thua soi turan renga an zonga ma se an mulawang te khin thu om zia chu hei hi ani lo en ro bu chi hi pathian thu ne na te khin ani kong sir tla ti om zia chu thu chu an hria a ma se dia pola lokalin chandaman ni lo nan an thu chu alak sak thin hei hi lung huna bu chi tla chu ani a ma se rei lo te alo ro le thin zung kai na tur nei lo awangin chutiang zelin leng huna bu chi tla po han cho ve nge ma se ro pui na le khovel moi na te an du awangin rei lo te an ral le thin chutiangin bu chi pathian thu chu lei tha a in thin lunga lo tla sela moi tak le tha takin chiak se ke in ka du ani ti hian te khin thuin mi bula ka soya ama ero chu nang ni chuan afia na in nei thin khonwar ada na an da zok thin mi in shai hnuaya an da ngai lawa khum hnuaya pon da heklo ada na om hian lolu ta piangin chiang takin an mu thin chu wangin in eng chu mi mit muin eng reng ro se chu ti chuan in thil ti thatan huanga mi inin pawana mi an choi moi theyang zirtir tu pona son inu le I unau ten an hudu che an ngak che ni kanu le ka unau te chu ka thu hria ngai thla azom te hi an ni